Dagiti sasarita ni Lola Angela. Bueno, Bing, agulima kan agtal na kayon. Tairugi tayon ti sarsarita tayo ana paulwan. Ti ari ana imo. Idi una na apanawan o Bing, adda ari amanagan Pedro. Nasaya at daytoy nga ari. Nabaknang ti palasyo na. Gapo tanasaya at ti panangidaulo na. Ngamdimteng ti tiyempo a nagbaliw. Nagbalinan nga imot. Nga oray at damat maitulong na kadagiti agasapulan. Iti tulong na. Ad-addan ti kinaimot na idi awanan maapit da. Gapo iti tikag. Iti may sangal daw. Hapuare, agkidawak ko maititulong mo. Mabisin ako na yan. Uray basit lang at araon, titadyo kanyak. Awan ti maitad ko, ina bakit? Sige, pumanaw kayo dito eh. In kay ti sabala pagarian, tayo ti pagkidawan nyo. Hapuare. Awan maitad ko kun ka. Isa pumanaw kan. Sige, hapuare. Inak nga rudan. Nagadulakit din ti agpatulong aya. Asawak nga ari. Apay adi mo inik ka ni titulong di bakat. Kaasimat. No ikak iti tulong. Siguradong agdinamag dayta. Ket adun tumanen ti umay agkid daw iti tulong. Basitan ti trigo iti kamarin ti palasyo. Kasanon no may boss? Asawak nga ari. Laglagi pam kuma. Ano saan aga po kadagiti tattao diti palasyo. Nga agtitinulong iti trabaho. Nalabit, awan kuma ti trigo ana idulin. Kat awan kuma taraon tayo ita dito'y palasyo. Pudno nagtrabaho dagiti tattao. Ngam tinangdanak ita. Tikag ita. Iso anasken ti panaginot. Nang runa pa ikot di tayo amuno kaano nga umay ti tudo. Asawak nga ari. Ala, husto dayta nasawa ka rin. Diyak kaya ito na pagsaritaan ti may papan kadagiti adipan ti palasyo. Tudo, kaano apagtuduam kaasi dagiti tattao amawaw. Angin. Adda mainom iti daga no nagaget dagiti tattao nga agkali iti bubon apagtaudan ti inumenda. Ngem adun dagiti mawaw. Dagiti mawaw. Ibirok da no kasanuda a makainom. Ni Ari Pedro tudo. Dakkel tinagbaliwan na. Di na kayat itumulong kadagiti mawaw. Di na ikan dagiti mabispisinan nga agkidaw kankwana iti taraon. Dayta ti may sakit kitaek iti baba angin. No pagpatinggaan ti kinasayaat ni Ari Pedro. Ngam kasla mairamanen dagiti dadduma tudo. Adu dagiti tattao asadot. Daytalaeng panglakaanda ti ammuda a panunuten. Kas iti napaliiw ko iti maysa nga ama. Adda lang nga ruden ubog iti asideg ti balayda. Ngem masadot pay laeng agsakdo. Ibaon na tay anak na. Asaan pay a makabael nga agsakdo. Kasta kadi tudo. Adu dagiti kayat ko a makaamiris angin. Isu asaan ko pay laeng a pagtudwan. Saan amatay dagiti tattao no nagaget dalakit di
nga agsapol iti danom. At dadanom kadagiti kabambantayan, no lakit di tanagagetda nga agsapol. Apo Ari, awanan ti mayat a magsukay iti daga. Gaputawan metlag tubo kadag iti mulada. Anyang arot tinasaya ta maaramid ita, ministro. Adayo launa iti karayan. Kat marigatan dagiti adipen amapan agsakto ijay. Nagruna pay, tawan umdas at araunda kanenda iti inaldaw. Iso nakapsot da nga agtrabaho, Apo Ari. No saan dat tangag todo? Nalabit amatay tayo amin. Gaputawan inuman tayo. Kasanon dagiti umayagkid daw iti tulong, Apo Ari. Saan nyo idangay kan? No ipadawat tayo titaraon tayo. Da tayo maten tagbisin. Apo Ari, pangasiw ka di tatulungan dak. Ngamin, manon ngal daw asaan kami anangan. Mabisinan dagiti anak ko. Mawaw da pa yan. Uray danom la kumati iti Diyo, Apo Ari. Pumanaw kan. Awan maitad ko ka. Ngam, Apo Ari. Adoy, ikang kay titaraon, kabsa. Ano, agyamanak, Apo Reyna. Magtoy na ita. Asawa ng Ari, isublim day taataraon kan kuana. Kaasi naman, nangruna dagiti anak na. Saan na mabalin? Ala. Pumanaw kan, babae. Ay na, kamaudyanan na. Agdandanom tayo. Agtudtudon lakay. Masipuganan dagiti mula tayo. Nagmayatin bakit? Sige, Todo! Agtudo ka, bay! Sige, bay! Todo! Agyaman kami, nagtudo ka! Uwan, asawa nga Ari. Kasta tindanon kanyak ti may sa soldado. Agtudtudo ka no itiruar ti palasyo. Anya ti kayat mo asawan? Asawa ka rin. Awan todo dito'y palasyo, asawa nga Ari. Awan. Anya? Imposible. Umay ka. Romuarta, asawa nga Ari. Pankanta tinako na ti soldado. Anya ti kayat asawan da ito eh. Awan todo dito ayan tayo. Nga magtudtudo mat itiruwar ti palasyo. Asawa nga Ari. Apo, Ari. Itay pa abuy-buyan mi ti panagtudo na di tarwar to'y palasyo. Wala pare. Magtudtudo itiruwar ti palasyo. Namaman todo di ti palasyo. Kung amin na masakupan ti palasyo. Kasta talaga ah. Ngam oray kitaan nyo. Inton bigat. Agtudo manen kat mairaman to da ti palasyo. Masibugan to dagiti mula tayo. Nakaskas daaw, asawa nga Ari. Aday ta, nagpintasan dagiti mula tayo. Sapay la kumatagtudon tumanan, lakay. Tapno masibugan ti ado ang mula tayo. Uwin nga rod, bakit? Maragsakan dagiti tattao dito lugar tayo. Ngamin, saanen ang maatyanan dagiti pagsakduan tayo? Sapay ko matagtudon tumanen. Tapno agtultuloy ti ilalang to dagiti mula tayo. Napayagan, asaan ka nagtudo iti masakupan ti palasyo, Tudo. Wen, angin, ngamin, saan pa'y laeng anakaamiris ni Ari Pedro? Naimot pa'y laeng kadagiti tattao. Di na kayat ti tumulong kadagiti agkasapulan iti tulong na. Katjak to agtudo iti masakupan na. Aging ka nga agbaliw. Ket kasanon dagiti tattao iti palasyo. Tunggal maysa kadakwada. Iremedyo da no kasano a makainom da iti danom. Apay ngamin asaan ngagbaliw ni Ari Pedro. Dita a makitam
ti ugali na angin. Ano tiyempo ti rigat, ket di na kayat ti tumulong. Ti kayat na, isulaeng ti agbyag. No kasta, saan ang natudwan ti kataltalunan ti palasyo? Saan madaydayaw nga are? Mas daaw kami nga rod. Kasano itan? Sapay na tiyananan dagiti bubon diti palasyo. Mawawan dagiti adda dito'y palasyo, apo are. Sana mabalinda ito'y. Sige, ibagam ka dagiti tattao diti palasyo, tagsakduda. Gaputa awanan mainom. Agapit tayong matlangin iti mula tayo, lakay. Uy nga rod, bakit? Naragsak dagiti padata ang nagmula. Itataagapit tayo. Wanarod, lakay. Ang amom ka di bakit? Tikag kanulat ta dita palasyo ti ari. Kasano day talakay? Kasta ti damag ko. Pulos asaan na nagtudo ijay. Uray kadagiti kataltalunan ti palasyo. Amin ang masakupan ti palasyo, ket tikag. Kasta ka di. Saan nga ta madusdusan? Ha? Kasanumat namin. Awan pa'y asin na kadagiti agkid daw iti tulong na. Nalabit na kasta bakit? Ta sobrang amin ti kinaimot ti ari. Awan asin na. Kakabsat! Aglaplapusanan ti danum tayo dito'y bubaw. Iso di tayo agino na. Makasakto tayo amin. Saan tayo amarigatan pa? Ay, wan nga agpaiso! Nagaduti danom tayo ita! Kaya't asawon na ita. Amaasan ka na tayo titudo. Ikan na iti danum dagiti nasaya at atat tao. Wen, tata, nana. Ngam ijay palasyo ti ari. Awan danong da. Naimot ngamin ti ari. Napanak nagpakpakaasi idi nga ikandak iti uray basit lang at araon. Para iti anak ko. Ngam saan alangtad? Ay, wan, agpaiso na ita, naiyo. Ita siguro ti gapuna. No apay asaan nga agtudo iti palasyo na. Kun amin na masakupan na. Isungagin ka ita, saan da makapagmula? Ano na imot ka? Maimutan kan tumay. Ay, bon kapsat. Pudno lao na dayta nga imbagam. Naimbag mo orasyo, kakabsat. Padaydayaw aray na. Itay kayo kadipay dita. Wen, nangag ko tinagsasaritaan nyo. Anya ti araramidan nyo diti ruwar ti palasyo, apuray na. Umay ko sa rungkaran dagiti tattao iti ruwar ti palasyo. Ken kayat ko atakwatan. No apay adito'y ayan nyo kat agtudo. Ngam apay asaan mat ngagtudo iti palasyo. Kat nangag ko amin nga imbagayo. Husto kayo. Nalabit. Madusdusa ti palasyo. Gapo iti kinaimot ti ari. Kasta ti ibagbaga dagiti tattao iti ruwar ti palasyo. Asawak nga ari. Anya? Imposible dayta. Kitaem asawak nga ari. Tunggal malam nga agtudo iti ruwar ti palasyo. Akasla sibugan na laeng dagiti mula. Kalpasan na, agsardeng matlaang. Ngam dito'y palasyo, kat saan ang nagtudo nga uray iti naminsan laeng. Sobra ati kagan dito'y palasyo. Nagtultuloy ti kastoy. Ang mga no pumanaw aminan at tao dito'y palasyo, kat datalaengan ti agbati. Kasanon ti biyagta. Asawak nga ari, agamiris ka kuma. Nasken nga agbalbaliw kan. Saan kan nga agimimot kadagiti agkasapulan iti tulong mo. Tapno saan kamat ang maimutan. Pangaasiyo, apo are. Ikandak kumay ti taraon. Kaslag kakapsot ka nga agpaiso, ina bakit? Wanda po are. Mabisid ako na ay. Awan mo't gamin pangalaak iti taraon ko. Tadyak makabaelen nga agmula. Sige,
Mabit lang. Agpaalaak iti taraon. Kasano asawa ka ari? Aduda nga agkid daw iti taraon. Ala, ibagam ka dagiti babaunan ti palasyo. Taikanda dagitoy amabisbisin. Uwan, asawa nga ari. Inaldawon nga daw umay agkid daw iti taraon. Asawa nga ari. Wen, ikantayo lang tayo da. Takas ka data. Tao damat amabisinan. Kasano no maibus ti taraon tayo dito'y palasyo? Sana balen. Basta ikanta dagiti umay agkid daw iti tulong. Nagbaliw kan asawa nga ari. Saan kan anaimot? Gaputan na amiris ko asaan gayam arumbang nga agimotak. Wen. Siyak ti ari. Ket rumbang nga tulungak dagiti mabisbisinan. Ket sapay la kumatagtudo iti masakupak. Tapno makamula manen dagiti tagatalon tayo. Iti kasta. Addalat ta si dadaan at taraon. Agtudo. Uwan, asawa nga ari. Umay ka, rumorta. Buyaan ta ti panagtudo na. Dagiti tao dito'y palasyo. Agkalit tudwandan. Naragsak ka. Umay ka, asawa ka rin na. Ha? Apay, asawa nga ari. Danggayan ta dagiti tattao. Agkalin tudwan tama? Wen, agdigos tayo iti tudo. Sige. Wen, danggayan ta kayo. Tudo! Agyamanak! Nagtudo kamit langan iti masakupak! Agyamanak unay! Todo! Agyaman kami unay! Gapo iti panagbaliw ni Ari Pedro, nagtudo nga rod iti masakupan na. Intuloy na tinagbalin na nasayaat. Isu anitudo, saan namat nga inimutan ni Ari Pedro. Agtudulat ta daytoy tapno masibugan dagiti mula, karamanen iti masakupan ti palasyo. Katsipod idin ubing at adan arin magsak ti palasyo ni Ari Pedro. Tumultulong kadagiti tattao. Iso nga impatagmat dagiti tattao. Bueno ubing ditan tinagibusan ti sarsarita tayo nga insurat ni Virgie Paclay. Iti direksyon ni Mary Jane Castro. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kandaytoy nga istasyon. Sakbay nga agsisina tayo ubing, kayat kuman nga ipalagip, dagiti kanayon nga ibilbilin ko kada kayo. Agsingsingpet kan agnaknakman kayo, aggagat kan agtulnog kayo. Saan kayo nga agsadsadot? Saan kayo nga agsuksukir? Saan kayo nga agwalwalwal? No ibaon da kayo, agtungpal kayo kumaadagos, kat no anawaan da kayo met iti saan anasaya at nga aramidan nyo, may salaeng tisao. Mangpanunot kayo kadagiti nasaya at apambanag, amakatulong kadagiti padayo nga ubing. Saan kayo nga agiinnasing? Saan kayo nga agpipin na sakit? No ay ayam laeng. Asaan kayo nga agaapa, wano agririri. Agpipin na sinsya kayo. Takasta ti olidan ti maysa nga ubing. Dayawan nyo dagiti nataengan ken naganak kada kayo. Saan kayo nga agsisinaor? Ken saan kayo nga agalala, iti saan nyo ako kwa. Ala ubing,
Daytay kanayon ko nga ibilbilin kada kayo. Diyo liwayan ti kanayon, ako mararag ken ni Apo Dios. Alakastan, nainbag nga oras yu amin.